Севастополь хулинчи чӑвашсем аякри тӑвансене йышӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Крым Республикинче Чӑваш культурин кунӗ иртрӗ. Лукоморье экопаркра Севастопольти, Симферопольти тата Чӑваш Енри артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пӗрлӗхре Ҫӗнтерӳ ыркӑмӑллӑх концертне вӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан Раҫҫей салтакӗсене халалларӗҫ. Чӑваш Енрен килнӗ хӑнасене Севастопольте хисеплесе ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Ҫакнашкал тӗл пулу Крым ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш мар. Йӑхташсем Чӑваш культурин кунӗнче ирттерекен ӗҫ-пуҫа хутшӑнма яланах хавас. Эп шутлап шутӑр кирлӗ, потому что пирӗн чӑвашсем шутӑр хитре, чӑвашсен костюмсем шутӑр хитре. Тата ҫынсен интересӗ нумай. Чӑваш Ен тата Крым Республикин хастарӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парас, ятарлӑ ҫар операцийӗнче суранланнӑ салтаксене хавхалантарас енпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пархатарлӑ ӗҫпе палӑрнисене ыркӑмӑлӑх концерчӗ умӗн Хисеп тата Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш культурине упрас тесе эпир кунта пӗрмаях хамӑр чӑваш юррисене юрлатпӑр. Пирӗн юрӑ-кӗвӗсем пурне те килӗшеҫҫӗ, даже вырӑс халӑхӗсене питӗ килӗшеҫҫӗ. Мастер-класс ирттеретпӗр. Вара унта пирӗн чӑвашсем анчах мар, пӗтӗм наци халӑхӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. А пирӗн вара унта культурный центрта унта пирӗн 33 халӑх, тӗслӗ халӑх. Нумай каждый хӑйӗн чӗлхипе калаҫаҫҫӗ. Но вӗсем пире питӗ юратаҫҫӗ чӑвашсене. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Зотиков, Игорь Зверев.